níbikíbi tí ẹ bá ti ń wò mí lónìí, àánú Ọlọ́run ọba kò ní fi wá sílẹ̀ o. ẹ̀yin náà ni Dr. Aviz Abolade ọmọ Aramide. Ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́. Eléyìí tí mo mú wá fún wa lónìí ni àgbo fún obìnrin tó ń wojú Ọlọ́run. A ti ṣe ìgbéyàwó, ọjọ́ ti pẹ́, ilẹ̀ ta sí, àwa ń wá oyún, àròyún ní. Nǹkan tí a máa ṣe òun náà ní eléyìí o. Ẹ má lọ àsàlátù, ẹ má gba chọ́ọ̀chì lọ. Ẹni tí invention máa ń ṣe àgbo àwòrán invention, orí òkè òràn, àsàlátù òràn, á lo oògùn sí àìsàn tó ń ṣèyàn nínú ni. Ẹ má jẹ́ ká parọ́ tàn wá. Ọ̀tọ̀ láyé àdúrà, ọ̀tọ̀ láyé tí àrùn bá ń ṣèyàn nínú ara, ọ̀tọ̀ láìsàn, ọ̀tọ̀ ní àrùn ipá àdúrà ò kárùn. Àìsàn táìsàn máa ń ṣèyàn, ipá àdúrà ká. Orí ń fọ́yàn, ara ń ròyàn, inú ń ròyàn, ipá àdúrà ká wọ̀nyẹn. Orí fífọ́, ipá àdúrà ká. Tá ṣàdúrà torí ò ní fọ́ wa mọ́. Ṣùgbọ́n ṣèyàn nínú ara, nínú ikùn, àdúrà ò ràn o. Á lo oògùn ni. Obìnrin tó ń wojú Ọlọ́run, tí ó ń bẹ lọ́run, tí ò tí ì lóyún, ẹ ká tọ́jú ara wa, ara ń fájò. Kí ni nǹkan tí a máa ṣe? Ẹ bá mi lọ wá igi sínámọ̀ yìí. Ẹ bá dọ́jà, ẹlẹ́fẹ́ ra sínámọ̀, ẹ bá mi wá, ẹ rà á. Àti ẹ̀rù alamọ, èpo sínámọ̀, ẹ̀rù alamọ, pẹ̀lú kákándóró tá a mọ̀ sí jíńjà, àti àlùbọ́sà áyù, pẹ̀lú èso bọ̀ọ̀ní àti kákándóró, pẹ̀lú ọsàn wẹ́wẹ́ tí a mọ̀ sí òrombó. A lè lo ọsàn 4, 6, gbàgbé bá ṣe pọ̀ sí ni, àwọn ti fẹ́ kó pọ̀ sí ni. Ṣó ti yé yín báyẹn? Kí náà pè ní kákándóró wa? Àwọn kan pè ní atalẹ̀ funfun. Àti kákándóró àti atalẹ̀ funfun ìkan náà ni. Wọ́n mi kó gba àwọn èròjà yìí, ẹ kó sínú pọ́ọ̀tù wa. Àti kó sínú pọ́ọ̀tù wa, ẹ bomi sí i, ẹ jẹ́ kí a sè é. Ẹ̀yin àǹtí mi, ní ògbò pọ̀, olóògùn ò ní fílẹ̀ ni. Ẹ dákun, ẹ gbìyànjú àgbo yìí, ẹ finú ṣoyún, ẹ fẹ̀yìn gbọ́mọ pọ̀n. Ẹ bá lóyún náà tán, bí wí ṣe ń bọ́ lára igi tí ò ní igi lára, ọjọ́ ìkúnlẹ̀ kò ní ní yín lára. Omi ò tó, ẹ̀jẹ̀ ò tó, Ọlọ́run ní fi ṣàdánwò. Wẹ́rẹ́ lágbọ́ o, àgbòyìn àgbọ̀n ọmọ. Bàbá ọmọ náà ò ní ya odi. Ẹ jẹ́ kí a sè é. Má mi fi oyin gidi sí, oyin ògidì. Ẹ jẹ́ ká fi sí. Ẹ sè é kó jiná dáadáa. Kó tó di pé a jẹun láàárọ̀ kùtùkùtù, a lo ṣọ́ọ̀tì 2 láàárọ̀, ṣọ́ọ̀tì 2 ní alẹ́. Ẹ jẹ́ kí a máa lo àgbo yìí ní ojoojúmọ́. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, gbogbo tí ò dáa, tí ò jẹ́ kí oyún kó dúró nínú ara, ẹ rí pé tá bá ń lo àgbo yìí, a máa ń fi àgbo yìí fọ inú ni. Gbogbo tí ò dáa yóò yọ kúrò nínú ara.